Stawu sufakum, lurus dan rapatkan saf. Allahu Akbar. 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 Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. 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 Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin,
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Innal hamdalillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد معاشر المسلمين والmuslimat jemaah salat Idul Fitri rahimanallahu wa iyyakum. Kita telah melewati 30 hari di bulan Ramadan. 30 hari kita lewati dengan berpuasa dan 30 malam kita lalui dengan melaksanakan qiyamul lail. Maka beruntunglah orang-orang yang menghabiskan waktunya di bulan Ramadan dengan ketaatan kepada Allah. Dan celakalah, rugilah orang-orang yang tidak memanfaatkan waktunya dengan baik di bulan Ramadan dengan beribadah kepadanya. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW ketika beliau mengucapkan amin 3 kali. Ketika itu malaikat Jibril mendatangi beliau. Di antara perkataannya beliau berkata, "Ragima an furujul dakhala alaihi Ramadan, summan salakha qabla ayaghfaralah." Celaka seseorang, ia memasuki bulan Ramadan, kemudian ia tinggalkan bulan Ramadan tersebut sebelum dosanya diampuni oleh Allah. Semoga Allah SWT menerima seluruh amalan yang kita lakukan bulan Ramadan, dan semoga Allah memberikan ampunan dan rahmat kepada kita semua. Allahumma amin. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jemaah salat Idul Fitri rahimanallahu wa iyyakum. Setelah bulan Ramadan ini, khatib akan menyampaikan 3 nasihat untuk khatib pribadi dan para jemaah sekalian, yang mana 3 nasihat ini khatib ambil dari Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad SAW. Yang pertama, sesungguhnya Allah SWT hanya menerima amalan dari orang yang bertakwa. Allah berfirman dalam surat Al-Ma'idah ayat 27, "Innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Sesungguhnya Allah hanya menerima amalan dari orang yang bertakwa. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu berkata, "Jadilah kalian orang-orang yang takut amalannya tidak diterima Allah. Jadilah kalian orang yang berharap amalannya diterima oleh Allah lebih daripada kalian beramal itu sendiri." Syekh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah berkata dalam tafsirnya, menafsirkan lafaz al-muttaqin, orang yang bertakwa adalah orang yang bertakwa di dalam amalannya, yakni amalannya ikhlas hanya kepada Allah SWT, dan dia mengikuti sunnah Rasulullah SAW. Dalam sebuah hadis sahih riwayat Imam An-Nasa'i dari sahabat yang mulia Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, "Innallaha la yaqbalu minal amal illa ma kana lahu khalisan wa batughiya wajhuh." Sesungguhnya Allah tidak akan menerima amalan kecuali amalan tersebut ikhlas hanya kepada Allah dan mengharap wajahnya. Seorang khalifah yang mulia, beliau adalah salah satu pemimpin di masa Bani Umayyah. Beliau adalah salah satu pemimpin yang paling baik di masa Bani Umayyah. Beliau adalah Khalifah Umar bin Abdul Aziz rahimahullah. Beliau adalah cucu dari sahabat yang mulia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ketika itu beliau berkhutbah di hari raya Idul Fitri seraya berkata, "Ayuhan nas, sumtum lillahi 30 yauman wa kumtum 30 lailatan wa kharajtumul yauma tatlubuna minallah ay yataqabbala minkum makan." Wahai manusia, kalian telah berpuasa selama 30 hari di bulan Ramadan, dan kalian telah melaksanakan qiyamul lail 30 malam di bulan Ramadan, dan kalian keluar pada hari ini. Mintalah kepada Allah agar Allah menerima amalan yang kalian lakukan di bulan Ramadan. Dahulu para ulama salaf rahimahumullah, mereka menampakkan kesedihan di hari raya Idul Fitri. Padahal hari raya Idul Fitri adalah hari rayanya umat Islam. Hari di mana seluruh umat Islam di dunia mereka bergembira dan bersenang-senang. Mereka berkata benar bahwasanya hari Idul Fitri merupakan hari bersenang-senang dan hari bergembiranya seluruh umat Islam di dunia. Akan tapi kami tidak tahu apakah amalan yang kami lakukan di bulan Ramadan diterima oleh Allah atau tidak. Sebagaimana perkataan seorang tabi'ut tabi'in yang bernama Mu'alla bin Al-Fadl rahimahullah, yang dibawakan oleh Imam Ibn Rajab dalam kitabnya Lataiful Ma'arif, yang mana beliau berkata, "Laqad kana salaf rahimahumullah yad'una Allah sitata ashhur ayyuballighahum Ramadan, thumma yad'una Allah sitata ashhur ayyataqabbala minhum." Dahulu para ulama salaf rahimahumullah,
Mereka berdoa selama 6 bulan sebelum datangnya bulan Ramadan agar dipertemukan oleh Allah, agar disampaikan oleh Allah dengan bulan Ramadan. Kemudian mereka berdoa lagi 6 bulan setelah berlalunya bulan Ramadan agar amalan yang mereka lakukan bulan Ramadan diterima oleh Allah. Allahu Akbar. Lihatlah para ulama salaf, lihatlah para ulama kita dahulu yang mana mereka sangat semangat, sangat antusias ketika menyambut bulan Ramadan. Bahkan 6 bulan sebelum datang bulan Ramadan mereka berdoa agar Allah pertemukan dengan bulan Ramadan, dan mereka sangat takut amalannya tidak diterima di bulan Ramadan. Sampai-sampai setelah 6 bulan berlalu bulan Ramadan, mereka berdoa agar amalan yang mereka lakukan di bulan Ramadan diterima oleh Allah. Kemudian nasihat yang kedua, janganlah kita kembali kepada kelalaian dan perbuatan maksiat setelah berlalunya bulan Ramadan. Allah berfirman dalam surat Al-Maidah ayat 21, "Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin." Dan janganlah kamu kembali ke belakang, janganlah kamu berbalik ke belakang, niscaya kamu menjadi orang yang rugi. Di antara sebesar-besar kerugian seseorang adalah berpalingnya ia dari kebaikan setelah berlalunya bulan Ramadan. Padahal Allah SWT telah memudahkan baginya jalan untuk melaksanakan kebaikan. Allah telah bukakan pintu hatinya untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah. Akan tapi setelah berlalunya bulan Ramadan, ia anggap amalannya sudah selesai. Ia sudah tidak beramal lagi, ia tinggalkan amalan-amalan, baik itu sholat jamaah, qiyamul lail, tilawah Al-Quran, dan lain-lain. Ini menunjukkan bahwasanya hatinya belum sempurna disinari oleh cahaya iman. Dan dia belum merasakan kelezatan beribadah kepada Allah. Dia belum melaksanakan nikmatnya, ketaatan kepada Allah. Maka berhati-hatilah, ma'asyiral muslimin wal muslimat, jemaah salat Idul Fitri rahimanallahu ayyakum, agar setelah bulan Ramadan ini kita tidak kembali kepada kelalaian dan perbuatan maksiat setelah Allah memberikan hidayah pada hati kita. Karena Allah berfirman dalam surat Al-Maidah 21, "Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin." Dan janganlah kamu berbalik ke belakang, niscaya kamu menjadi orang yang rugi. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Hajj ayat 11, menjelaskan tentang keadaan manusia dalam beribadah pada Allah. "Wa minan nas may ya'budullaha ala harfi, fa in asabahu khairun itma'anna bih, wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira dunya wal akhirah. Dzalika huwal khusranul mubin." Di antara manusia ada yang beribadah pada Allah hanya di tepi. Ketika ia mendapatkan kebaikan, ia merasa puas, dan ketika ia ditimpa cobaan, ia berbalik ke belakang. Ia rugi di dunia dan akhirat, dan itu adalah kerugian yang nyata. Syekh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di berkata dalam tafsirnya, di antara manusia ada yang lemah keimanannya, dan keimanan tersebut belum sepenuhnya masuk ke dalam hatinya. Dan itu terbukti ketika ia mendapatkan ujian. Apabila ia mendapatkan hal kebaikan, ia merasa puas. Dan apabila ia mendapatkan atau ditimpa cobaan, ia berbalik ke belakang. Dalam ayat ini dijelaskan bahwasanya di antara manusia ada yang beribadah pada Allah dengan keraguan. Karena para ulama mufassirin, di antaranya Imam Qatadah dan Mujahid, beliau menafsirkan ala harfin, di antara manusia ada yang beribadah pada Allah hanya di tepi. Maksudnya dia beribadah pada Allah dengan keraguan. Apabila ia mendapatkan kebaikan, ia merasa puas, ia bahagia. Dan apabila ia ditimpa cobaan, ia berbalik ke belakang. Ia suudzon pada Allah, ia berbalik dari meninggalkan kebaikan, ia berpaling lagi kepada kelalaian dan perbuatan maksiat. Atau contohnya setelah berlalunya bulan Ramadan, yang mana di bulan Ramadan ini seluruh umat Islam bersemangat dalam ibadah. Mereka sangat semangat beribadah di bulan Ramadan. Kemudian ketika berlalunya bulan Ramadan, mereka tinggalkan perbuatan-perbuatan kebaikan mereka di bulan Ramadan. Sehingga mereka meninggalkan sholat jamaah, qiyamul lail, tilawah Al-Quran, sedekah, dan lain-lain. Nas'alullah salamat wal afiyah. Semoga Allah SWT menjaga kita semua dari perbuatan tersebut. Kemudian nasihat yang ketiga diambil dari sabda Rasulullah SAW, hadis riwayat Imam Bukhari, yang mana Rasulullah SAW bersabda, "Ahabbul a'mal ila Allah Ta'ala adwamuha wa in qalla." Amalan yang paling dicintai oleh Allah adalah yang rutin dilakukan meskipun itu sedikit. Hadis ini menunjukkan bahwasanya continue atau berkelanjutan dalam beramal itu lebih baik daripada meninggalkannya secara keseluruhan. Sebagaimana dalam kaidah fikih dikatakan, "Ma la yudraku kulluh la yutraku julluh." Apa-apa yang tidak bisa didapatkan secara keseluruhan, maka jangan ditinggalkan sebagiannya. Oleh karena itu, ma'asyiral muslimin wal muslimat, jemaah salat Idul Fitri rahimanallahu wa iyyakum, setelah bulan Ramadan ini agar kita
tidak meninggalkan amalan-amalan yang sudah biasa kita lakukan di bulan Ramadan, baik itu qiyamul lail, tilawah Al-Qur'an dan lain-lain. Tilawah qiyamul lail yang mana di bulan Ramadan kita bisa melaksanakan dalam satu malam sebanyak 11 rakaat. Maka hendaknya setelah Ramadan kita tetap bisa melaksanakan qiyamul lail meskipun hanya 1 rakaat dalam satu malam. Atau tilawah Al-Qur'an yang mana di bulan Ramadan dalam satu kali duduk kita bisa membaca 5 sampai 10 halaman. Maka hendaknya setelah bulan Ramadan kita tetap bisa membaca Al-Quran dalam sekali duduk minimal 2 atau 3 halaman. Semoga Allah SWT menerima amalan yang kita lakukan di bulan Ramadan, dan semoga Allah memasukkan kita kepada golongan orang yang mendapatkan ampunan dan rahmat. Semoga Allah juga mengampuni dosa-dosa dan kelalaian kita selama di bulan Ramadan, dan semoga Allah memberikan kita istiqamah di atas manhaj yang hak ini, dan semoga Allah SWT mempertemukan kita dengan Ramadan yang tahun depan. Akhirul kalam, saya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1443 Hijriah. Taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadiyal hajat. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa zakatana wa saira amalina fi Ramadan.